Wel, helo, ar nos Iau, lle bynnag ydych chi. Gobeithio y gallwch chi ymuno efo ni ar gyfer yn live cynta un ni. Sgwrs, fel ydych chi'n gweld, mae Mared a fi'n ista ar Soffa Goch. A ia, da ni wedi galw hwn yn sgwrs, y Soffa Goch. So, be o'n i wedi feddwl oedd, achos mod i wedi cymryd drosodd yn ddiweddar fatha cyfarwyddwr artistig, Theatr Bara Caws, ac wedi bod yn y swydd ers tua 5 wsos bellach. Ac yn amlwg yn dechrau dod i nabod y cwmni, sut mae'r cwmni'n gweithio, ac eisiau trio cysylltu efo chi gynulleidfa, ac eisiau cael rhyw sgwrs efo hwn a llall dros y misoedd nesaf. Mi fydd hein yn mynd allan bob mis o hyn ymlaen wan, ac mi fyddai yn gwahodd rhywun ista wrth yn ochr i ar y Soffa Goch. Rhywun sydd unai wneud hefo Theatr Bara Caws, neu sydd yn ymwneud â'r byd theatrig yn fwy eang. Felly dwi'n cychwyn, fel ydych chi'n gweld, dwi'n siŵr bod lot ohonoch chi yn nabod hon bellach. Mae hi'n wynaf cyfarwydd. Mae'n wen gyfarwydd, Mared Llewelyn, mae hi wrth gwrs yn awdur, ac mae hefyd yn actores. Dych chi wedi gweld hi yn Parti Prodas, dwi'n meddwl beth ola nes i weld chi yn i Theatr Cymru bellach. A mae ar hyn o bryd yn sgwennu drama i Theatr Branwen. Ond yr rheswm mae'n isam fama, heno ydy, yn ddi oherwydd i bod hi yn rhinwedd i swydd yn ymwneud efo Theatr Bara Caws. Hi ydy cadeirydd newydd bwrdd Bara Caws, felly croeso i chdi i ddechrau. Diolch Fion. A dwi'n falch dy fod ti hefyd yn gadeirydd y bwrdd. Mae'n neis gwybod bod yna ddwy ohono ni yn cychwyn efo'n gilydd yn gefnogaeth i'n gilydd mewn ffordd ynde. Yeah. So dwi wrth y modd mod i wedi cael y swydd arbennig yma. Mae bod yn gyfarwyddwr artistig ar gwmni theatr hynna yr iaith Gymraeg yng Nghymru yn ei hun yn beth mawr i mi, ac mae yr cwmni theatr yma wedi golygu lot i fi fel hogan o Fangor. Wan wyt ti'n dod o Ben Llŷn, ti'n cofio dy gysylltiad cyntaf hefo Bara Caws? Yndw, dwi yn, a yr efi jecio yr union ddyddiad gyna, yn doedd, pan oedden ni'n y swyddfa. Ond nôl yn 2002, hwnna oedd y perfformiad cyntaf, dwi'n meddwl, wel eisiau gan Bara Caws, sef Camp ar Hemp, gan Tony Llewelyn, a mae Mari Llewelyn, merch Tony, yn un o'r ffrindiau penna fi. Da ni'n ffrindiau ers da ni yn ddim o beth. Felly dwi'n cofio, fatha, achos yn rhinwedd swydd Tony fatha cyfarwyddwr artistig, o'n i'n ymwybodol lot o Bara Caws. Ond, twod, hefyd mi oedd Bara Caws jyst yr rhan naturiol o fywyd theatrig, y bobl, y salwm dwi'n teimlo der, pobl fysa ddim fel arfer yn mynd i theatr yn rhinwedd pethau fatha'r sioe glybiau, ac o'n i'n dallt hyn o dad ag ynnu o hynny bach yn cheeky. Ac o hynna ni fi fod eisiau mynd i weld nhw hefyd wedyn. A dyna ydi o, dwi'n meddwl bod chdi wedi taro'r Llewelyn ar y ffen fyna. Da ni wedi bod yn ymwybodol o'r cwmni theatr yma. Mae wedi bod yn rhan o'n gwead ni ers da ni'n ifanc iawn. Y peth bach cheeky na yr rebal bach oedd yn rhoi pethau chydig yn wahanol, yn ddychanol ar y llwyfan. A dwi wedi deud o mewn cyfweliadau yn barod ers cael y swydd. Dwmba dwi'n cofio weld am y tro cyntaf, ac oedd hwnna'n 86, oedd yn neud i tua 40-15 oed ar y pryd. A snicio i'r cefn, achos o mam a dad yna, oedd y ganolfan ddim yn bell o'r tŷ, snicio mewn, gwybod bod fi'n mi fod i gweld ti. A wedyn ers hynny oedd Bara Caws yn rhyw endid bach, cheeky fel ti'n deud. A dwi'n gobeithio, gallu parhau efo'r ffordd yna sut mae theatr yn newid ac yn symud ac yn esblygu. A mae eisiau cadw, dwi'n meddwl, yr direidi yna yn rhan o wead y theatr yn bendant, does? Oes, a just y cic na, da ni angen weithiau fatha, dwi'n meddwl, mae pawb yn euog o fynd yn sownd yn ei ffordd weithiau. A dwi'n golygu pawb, dwi'n gwybod dwi fy hun, a weithiau ti angen rhywbeth i herio chdi dy hun ac i ddeffro chdi. A dwi'n meddwl, mae Bara Caws yn un o'r enghreifftiau yna sydd yn gallu gwneud hynny, lle. A chi beth anghofio hynny, fel ydys di, yr ebal, y babi, oedd yn sgyrchian a cicio. Cicio ac yn strancio, ia'n union. So, sut oes ti wedyn o fod
yn ymwybodol o bara caws i fod yn rhwm ar theatr. Wyt ti'n cofio dy gysylltiad cyntaf di hefo'r cwmni? Dwi'n meddwl, o ran gweithio de, mae'n siŵr, ges i gyfle i gyd sgwennu sioe gerdd efo Greg Mews a Sarah Annes Jobs. Eich 2018, a oedd bara caws yn rhywbeth o mentora pobl adeg hynny. Ac gofon ni amser gwych yn cydweithio. O'n i wedi bod ma blaen mewn gweithdai a falle yn amlwg a fatha nabod bobl, o'n i'n nabod Mafri a Linda wrth gwrs yn Wynab a pawb yn gyfarwydd efo. A wedyn, ar ôl hynny wedyn, nath cwmni tebod ar y pryd, Lly'r Titus, Llewelyn a fy hun, gael y cyfle gwych o gael sgwennu drama review i bara caws. A oedden ni eitha cwmni tebod wedi sefydlu'n hynna'n ar fodel bara caws, y model cydweithredol yma de. Dyna oedd yr ysbrydoliaeth i ni gychwyn cwmni tebod. Felly, hynny wedyn, a nath un peth arwain at y llall, a wedyn ges i cyfle yn 2019 i ymuno ar y bwrdd fatha ochr artistig, ond ers hynny di dysgu lot mwy, na just beth artistig, sut mae cwmni'n gweithio ac yn y blaen. Felly, dwi wedi bod yn lwcus iawn bod fi efo cysylltiad mor agos efo fo. A dwi'n meddwl bod yna lot o bobl yn sylweddoli, a dwi'n meddwl faint o'n i'n sylweddoli dros y blynyddoedd na cwmni cydweithredol ydi o. Y model cydweithredol yna nath bobl fel Dyfan Roberts a Falmai Jones a Iola Gregory, a'r gang yna, mi benderfynodd nhw'n yn gynnar iawn yn dod yn 1976 stroke 77, da ni'n dod i ddechrau dathlu'r 100 ond mi fyddwn ni'n dechrau oherwydd bod nhw wedi sefydlu hi'n 76, ond fi oedd y cynhyrchiad cyntaf ddim tan 77. Ond oedden nhw'n torri'n rhydd o rhywbeth, oedden nhw'n torri'n rhydd o Theatr Cymru, ac oedden nhw eisiau bod yn y rebal bach, yr chwaer fach na i'r pethau mwy yn doedd. A wedyn, mae o wedi cadw yn gydweithredol. Mae yna dîm rheoli, mi ydan ni yn 6, ac mae'r 6 yna, fel da ni'n deud, yn gydweithredol. Mae gennym ni'r un pwera, yr un wrth wneud unrhyw benderfyniad, mae bob penderfyniad yn mynd drwy'r 6 ohono ni. Ac yna, chi fel bwrdd wedyn yn gefnogol ac yn gefnogaeth i ni. Be wyt ti'n gweld ydy rôl y bwrdd wedyn? Wel, dwi'n meddwl rôl bwrdd ydy bod yna i oruchwylio sut mae cwmni'n cael ei redag a bod yn cael ei redag yn iawn. Mae o. Fel ti'n dweud, dwi'n meddwl, peth mwyaf bod yn dwi'n mynd honni mod i'n big shot gwybod be ydy bob ddim rhan strategaeth a bethau fel. Dydw ddim, mae yna bobl eraill glyfar iawn ar llawer mwy cymwys na fi ar y bwrdd sy'n dall bethau fel at gwell na fi. Ond bod yna i fod yn gefnogol, yn gefn, i brocio weithiau, i roi barn, gofyn cwestiynau anodd. Mae hynna'n sialens, dwi'n ffindio'n anodd beth bynnag lle da. Ond dwi'n meddwl, dyna ydy rôl bwrdd a maen nhw yna i jyst gwneud pethau'n haws i'r cwmni hyn wedyn da. Ond mae'n ddisgwyliedig bod rhaid procio hefyd yn does. Mae eisiau bod chi'n gofyn y cwestiynau anodd na hefyd. Os da chi'n clywed glaw da ni yn marfer, a dwi'n meddwl lle bynnag da chi Gymru da, gobeithio bod chi cael tywydd gwell na ni ar nos Iau, achos mae'n pistillio i fama. So os da chi'n clywed hwnna, glaw mawr ydy hwnna. So, ddech chi'n siarad am cwmni tebod fan, a bo' chdi a Llyr a Llewelyn wedi i fodelio mewn ffordd ar fodel bara caws. Be wyt ti'n olygu efo hynna? Achos mae cwmni a sefydlu cwmni yn anodd i ddechrau yn y byd sydd ohoni. Ond oeddech chi isio gwneud yn siŵr yn greadigwyr ifanc eich bod chi yn sefydlu cwmni cymunedol, chymdeithasol. Yn union. A mae rai fi sôn am Mair Griffith efo yma. Dwi'n gwybod mae Mair wedi bod yn gweithio bara caws ers y blynyddoedd cynnar iawn. A diolch i Mair nôl, dwi'n siŵr bod hi ta eich 10 mlynedd yn ôl, neu 9 mlynedd, dwi'n cofio. Hi nath ddeithio ni, fel chi gychwyn rhywbeth eich hun, neu rhywbeth ym Mhen Llŷn wan da. Os hi yn dysgu drama i ni'n Coleg Miriam Dwyfor,
oedden ni wedi graddio bob dim, ac yr hen lyl na rhyw deimlo'n flat ar ôl coleg a trio ffeindio dy le yn y byd a beth ti eisiau gwneud. A dyma ni'n trefnu noson yn y Adwyddor, lle oedden ni yn gwneud sketches. Nath ni wneud un o soliad addasiad Betsan, a nath ni wneud darna gwreiddiol gyda ni'n hynna'n hefyd. Da. A ath o lawr, a nath o lot ddod, oedden ni'n meddwl, golfawr fatha ddim yn disgwyl gymaint hyn a bobl ddod. Cyn llun de, fatha pobl yn gefnogol yn deud, eisiau gweld pethau. Fatha, wsos dwytha, yn yr wythnosau dwytha, mae cwmni drama Llwynderys wedi bod yn teithio fo o loft i loft, a maen nhw wedi gwerthu allan bob man. Mae'n dangos, mae theatr gymunedol dal yn fyw, de. Mae pobl isio mynd i weld o yn y canolfanna yma, fan Neuadd Llewelyn, ganolfan Efyn a falle. Oedd o tycynna fatha, oedd nhw'n brein, oedd nhw wedi mynd, da. Dwi wedi dilyn rhyw sgwarnog o'n ond, dwi'n cofio. Na, nes di ateb y cwestiwn. Ac oedd beth ydy y pwyslais na ar gymuned, a bod chi fel pobl ifanc wedi cael yr angerdd na, a jyst i wneud o, de. A dwi'n meddwl, mae hynna'n bwysig mewn cymunedau, bod na bobl ifanc sydd yn gwthio'r narratif yna ymlaen, ac yn mynd ac yn ei wneud o, de? Ia, wneud o, a dim fatha, yn amlwg dyna ddim pres, a do'ch dim yn wneud o efo pres, oedden ni jyst eisiau actio, oedden ni eisiau sgwennu, a o ran oeddech ti'n sôn, modelu fo'r bar y caws, wel, wneud dy brofiad y hyn, wneud, getins a getaws ni, ddim o'r eich cymlaeth ar ei bar y caws, ond wneud hynna i gyd, chwilio am y dillad y hyn, a bod o, dwi'n gwybod bod o'n wbeth eitha referedi am y peth, ond bod y stori yna, a ti'n adrodd stori, a hynna sy'n bwysig ar ddiwedd y dydd. A dyna dwi'n gobeithio fel rhan o'n weledigaeth i ydy, dwi'n meddwl bod o'n hanfodol cefnogi pobl sydd yn rhoi go arni ac wirioneddol trio roi fel cwmni cyhoeddus bod ni yn gallu rhoi y gefnogaeth yna i bobl sydd yn y cymunedau yn trio pethau newydd. Achos dwi'n gwybod rhywbeth o'n i wrth y modd yn mynd iddo fo, a da ni dechrau siarad am gydweithio mewn rhyw ffordd hefo chi gryw scratch yn ddiweddar. Mae'n un o'n nosweithiau gorau dwi wedi gael mewn lle, mewn tafarn yn llofft yn Felinheli, a criw o ryw 10 ohonoch chi, faint ohonoch chi o'na, da? Ia, o'na bobl yn sgwennu a actio hefyd, eich bod o'na fwy na 10, dwi'n cofio on. O'na 10 drama, doedd? 10 drama fer, ac yn lle bod o'na ryw 10 ddeuddag ohonoch chi. Yn sgriptwyr sydd jyst eisiau cael eich gwaith yn cael ei weld, de. A hwnna di'r peth mwyaf, ac os allai mewn unrhyw ffordd, helpu i gefnogi hwnna, unai yn weinyddol neu yn rhoi'r, be fysa ni'n licio ydy gallu rhoi y gefnogaeth i ddatblygu rei o hein. Dyna'r cydweithio da ni isio gweithio arnyn nhw, de. Fel dwi'n deud, mae'r Shed Theatr, Scratch, mae o'n dangos bod na awch am theatr ar dy stepan drws, de. Ia, a bod o'n wbath, dwi'n meddwl, da ni di mynd yn rhyw bobl sy'n yn gallu watcha beth am yn hir na. Tha yna item ar radio drwy'r blaen ydy ffilms yr y hir, de. A dwi'n meddwl mae pobl wedi dod o'r arfer o fynd i'r theatr i wylio wbath yn para awr a hanner. Mae pobl yn gwino ni sefyd, de. So dwi'n meddwl beth sy'n dda, dwi licio gweld watcha bethau hir, ond beth sy'n dda efo dramau Scratch ydy, maen nhw'n para rhyw 4 awr, 10 munud. Felly pobl sydd ddim efo rhyw ddiondab, gallu mynd, nes i fwynhau hwnna reit dda, a gael fynd am ddio dwan, a felly mae fwy laid back, dydy, mae'n natur wahanol i ista mewn theatr yn efo, dydy. Faint mor heriol ydy, da ni'n clywed drosodd faint mor heriol ydy yr hinsawdd theatrig ar hyn o bryd, a da ni gyd yn gallu gweld, a mae hi yn, mae yn gyfnod anodd ar bob un cwmni. Pa mor anodd ydy, ti'n llawrydd, wyt ti yn actio, ti'n sgwennu, wyt ti'n gweld o'n anodd i
i gadw'r peth i fynd ac i gadw'r momentum yna? Ia, o'na yn enwedig llynedd de, lot o bobl actorion yn enwedig yn dweud oedd hi'n blwyddyn distaw de, ofnadwy. A oedd pobl ddim yn cael gwaith. A dwi'n ffodus achos mae gen i waith rhan amser a dwi'n gweithio fatha llawrydd hefyd. Felly i fi, yr balans na rhwng y ddau beth, dwi'n rhyw fath o chwarae fo drwy'r redag. Ond, ia, lle ddechmygu, a dwi'n lwcus hefyd achos dwi'n nabod fatha y cwmnia achos dwi wedi gallu gweithio fy nhw o blaen. A lle ddechmygu fod o'n andros anodd i bobl newydd o'n sy'n dod eich o brifysgol neu lle di heb bod yn brifysgol cisio sgwennu. Bod nhw'n teimlo, sut ydw i'n gallu mynd at y cwmnia yma wan. A ma' na gyfleoedd oes, sgwennu newydd, fatha sgen ti syniad felly gan bar y caws, ti'n gwybod mae gan Branwen a Cyd Gymru a lot gwmni eraill brosiecta tebyg hefyd. De. Ond mae'n siŵr fod o le eitha anodd i fod, dydy. Felly, dwi'n meddwl mae sut da ni'n neud cwmnïau'n fwy agorad i bobl, a dim dweud bod nhw ddim yn agorad wwan chwaith, de, ond allan ddychmygu oedd o'n andros anodd. Lle. Yn enwedig pan mae cyfled mor brin. A hefyd, fatha, sawl cynrychiad mae bar y caws yn mynd blwyddyn 3? Ia, 3. Felly, does am llawer o le i chwarae efo... Ti ddall beth feddwl? Ia. A dyna lle dwi'n gweld hi yn hanfodol sefydlu gweithdai sgwennu newydd. Da ni'n gweithio gallu partneriaethu hefo pobl i wneud hynny hefyd, ond mae hwnna yn bendant yn rhywbeth mae isio i feithrin. Ond beth sy'n anodd ydy lle mae'r gweithdai yna yn mynd wedyn, de. Mae rhaid i chdi wneud yn siŵr bod chdi'n gallu ffeindio'r cyfleoedd yna i'r dramau yna i weld gola dydd, achos dydy'r dramau yma ddim yn mynd i weld gola dydd yn aml iawn, ond mae hwnna'n rhan o fod yn awdur yn dydy hefyd. So mae creu'r cyfleoedd yna yn bwysig iawn. A dwi'n meddwl bod hwnna'n rhywbeth hefyd dwi isio i bwysleisio ydy mae isio i bobl godi'r ffôn, mae isio i bobl e-bostio, mae isio rhywun, dwi wedi cael ers i mi fod yma'r wthnosa dwytha yma ers y 5 wthnos dwi yma, dwi wedi cael bobl yn e-bostio'n dweud dwi'n actores ifanc, dwi'n actor ifanc, dwi'n awdur, mae gennau syniadau, a di o mond yn fatar o godi'r ffôn ac e-bostio, a wir dwi'n trio ymateb i bob un o hynny nhw, achos dyna fyswn ni wedi obeithio taswn ni wedi wneud o fy hun, a mi o'n i'n wneud o yn hun. Efo cwmnïau teledu hefyd, ti'n bod ar y pryd, ond dwi'n meddwl mae eisiau bobl wybod peidwch â bod ofn cysylltu, da. Mae'r drws wastad yn agored. A dwi'n gwybod mae ffyrdd comisiynu bob theatr yn wahanol. Dwi wedi etifeddu yn amlwg blwyddyn a chydig o waith gwych sydd wedi cael ei sgwennu'n barod neu mewn datblygiad, ac na ni sôn chydig bach am hynna wedyn. Ond be dwi wedi wneud ar gyfer blwyddyn nesaf wedyn ydy dwi wedi ar gyfer y ddrama gyntaf, fydd yr ail yn y flwyddyn 2027, dwi wedi penderfynu mynd am ddrama sydd yn bodoli yn barod, mae'n 15 oed, jyst i brynu chydig bach amser achos bod fi yn comisiynu awduron newydd a sgriptwyr, falle bod nhw ddim yn newydd, ond mae gennau un syniadau a wedi comisiynu yn sgil syniadau yn hytrach na gofyn i bobl gael syniadau. So dwi wedi comisiynu 2 yn barod. A wedyn mae gennau chydig bach o amser i anadlu wedyn i dwrio drwy y pethau sydd yn dod i mewn. A dwi wedi cael fy synnu'n barod o ran y syniadau a'r sgyrsiau dwi wedi cael dros Zoom a wedi gweld bobl wyneb yn wyneb. Mae yna gymaint o syniadau allan yna, mae yna straeon da, a dyna dwi eisiau di roed y straeon cymlaeth na'n yn aml bod y straeon cymdeithasol yna sydd yn gofyn cwestiynau mawr, ond wrth i graidd o, rhaid ni gofio taw adloniant ydy o bod ni yn creu adloniant a bod ni'n mynd â nhw i'r cymunedau. De. A fi na fel chdi bod o ran dwi'n byw yng nghefn gwlad rwan ac yn byw yn Nolgella, a pa mor bwysig dwi'n gweld ydy trio strwythuro
arlwy da ar stepan drws i bobl sydd fel arfer yn gorfod teithio da. Ie, ti'n iawn, teithio i weld theatr pan ti'n byw yng Nghel Gwlad yn rhywbeth, mae o'n, costio i fynd yna dydi, ddim yn costio brynu tocyn ac yn y blaen. Ac i bobl sy'n wir yn mwynhau theatr, wel, wneud nhw'n gwneud, ond y bobl na, eich sydd ddim wir yn efo gymaint o ddiddordeb, wel, does rhyfedd bod nhw'n mynd na, achos maen nhw'n gorfod teithio'n bell, a eich bod nhw'n mynd na, eich bod bwrw glawd yna, a mae'n dywyll. Fatha, oeddech chi siarad os yma ar hyn o dydach, dwi'n meddwl? Neithiwr. O'r soffa, o'r soffa, goch. A oeddech chi'n sôn am, pan oeddech chi'n byw yn Gaerdydd, bod theatr ar Steffan y Drws i ddod, drwy'r redag. Ond, eich na dyna pam bod, ni'n sôn am cwmni Llwyndyris gyna, dyna pam bod gymaint bobl eich wedi gallu mynd i weld hwnna, achos mi oedd o reit Steffan Drws, eich bod o'n yn un ar drws nesaf dyn nhw. Ia, dyna beth tisio, ydy gallu rhoi arlwy da ar y stepan drws. Wyt ti hefyd ar ganol sgwennu, da ni wedi cael y cyhoeddiad bod chdi yn sgwennu wythnos yng Nghymru fydd, dipyn o brosiect. A mae hwnna ar gyfer cwmni Bran Wen, a mae hwnna yn cael i chynhyrchu mis Hydref, ia? Ia, mis Hydref, Lenny. Sôn chi am y broses yna wan, achos sut ddoth y prosiect yna i fod? Oedd hi'n sgwrs yn rwla? Oedd chdi'n pitio? Oedd hi'n sgwrs gesi efo Gethin Evans, Bran Wen, cyfarwyddwr artistig. Mae'n siŵr ta 2 flynedd yn ôl a mae'n holl o wallgo sut mae 2 flynedd di mynd mor sydyn. A o'n i isio addasu wbath, ond fatha, dwi wastad dweud, addasiad llac ydi o dde, wythnos yng Nghymru fydd. Achos dim, mae'n gwbl wahanol. A o'n i wrth y modd yn mynd i weld y dramau yma yn y National Theatre yn Llundain. Unai os o'n i ddigon ffodus gael mynd i Llundain i watcha nhw, neu drwy'r National Theatre Live. Y straeon mawr yma wedi cael ei moderneiddio, ac yn dweud, sy'n modd yn drio neud beth fel. A o'n i wedi meddwl am straeon Mabinogi, ond oedden nhw newydd wneud olion. A falle, o'n i dweud, pa straeon eraill sy'n nawr? Dyn nhw'n trio meddwl am straeon enwog ganol diron, fatha Saunders, a falle, a wedyn nes i, o'n i'n twrio drwy lot o wahanol bethau, fatha Monica, falle. A wedyn o'n i dweud, wythnos yng Nghymru fydd, gan i swydd Celys de. O'n i'n meddwl, ia, achos y Plaid Cymru yn dathlu canmlwyddiant yn 2015 hefyd, doedd. A yr holl, bethau sy'n digwydd wan o ran, mae gwrthdaro na rhwng Plaid a Reform a Dde a Chwith mor ofnadwy, fatha, maen nhw mor agos. Mae hon yn stori ofnadwy gyfredol i wneud, de. A efo pethau sy'n digwydd yn y newyddion bob dydd wan. Dwi'n teimlo fatha bod ni'n cael rhyw fath o sioc ffatig, achos mae'n gymaint o bethau'n digwydd bob dydd o'r Epstein files ma i bethau'n digwydd yn Iran ac yn Gaza. Mae'n erchill, da. A dwi'n teimlo, hynna i gyd yn gefndir i be dwi'n drio sgwennu, a dwi'n pwysleisio y trio. Os dwi'n ganol nid o'r hyn o bryd. Sut wyt ti'n ffeindio'r broses sgwennu? Mae o'n gallu bod yn arteithiol. Mae hynna'n wir, dydy, i unrhyw awdur sydd yn trio twrio a trio cael newedig y drafft cynta na i drio cael hwnna i lawr. Mae'n gallu bod, fel ti'n dweud, arteithiol ydy'r gair. A dwi'n un drwg hefyd, de, am beidio siarad efo pobl a beidio gofyn, achos dwi'n gwybod mae gethyn yna, just negas WhatsApp i ffwrdd, dwi'n gwybod. A dwi jyst eisiau neud hwn i gyd gyntaf wan a wedyn gyrru fo wedyn. A oedden ni'n trafod gynnal doeddan, mae'n mynd nôl at darn o waith wedyn ar ôl i chdi wneud y drafft gyntaf a gweithio chwarae fo, neud jigsaws a addasu a ychwanegu, a mae hynna'n waith hwyl, de. Mae hwnna fatha bod chdi wedi sgosio'r spot na. Mae'n ryddhad yna, does? Am felwy. Sorry, Carwyn, Mari a Steve. Dwi'n gweld Carwyn yn chwythu. Ond mae'n
'na rhyw Yndi, ma' 'na ryddhad ryddhad, yna fo does. oes, Ma' 'na oes. hwnna ar ôl y casglu mawr Ie, yma a a'r ti'n- artaith yna. ie. O, mae'r ail drafft 'na, ti'n edrych yn ôl arno fo a ti'n mynd, o ia, dwi'n gallu, ia, na. Oes, ma' 'na. Sori. Ie, na, ond ti'n iawn, a mae'n waith eitha unig hefyd ydy. Yndi. Ac, ti'n gwybod, ti wedi sgwennu nofel dy hun, do? Fatha, sut brofiad o hynna? Achos, dwi roed i sgwennu nofel, sut brofiad o hynna? Achos dwi'n gwybod, i fod yn holl, mae nofel yn hirach na drama. Yndi. Dwi'n meddwl, achos oedd y llyfr cynta yn bytiog, doedd, ti'n bod, o ran tyllu'r waliau. O, ie. A wedyn, be di o fo nofel? Fel drama, ond yn hyd yn oed yn fwy cymleth, yn amlwg, ti'n gorfod cadw'r llun yna storiol na i fynd, dweud, so, reit o'r dechrau, a trio cadw hwnna i gyd i fynd. Yn fanna oedd y cymlethdod ac yn fanna oedd yr artaith. Ond ydyn dwi newydd sgwennu cyfres drama ar gyfer S4C am streic Ferodo Friction Dynamics, sydd 5 mlynedd ar 20 yn ôl i flwyddyn yma. A mae honna di bod yn anodd achos bod hi'n gyfreithiol, da. O'n i ddim yn gallu anadlu gymaint yn honna a bod yn greadigol achos oedd gen ti gymaint o gymlethdodau a wyt ti'n trin a thrafod bobl o gig a gwaed. Mae o'n bwnc sensitif yn y gymuned, yn sicr yn fan hyn yn Gaernarfon, ond wyt ti hefyd isio cynnal stori dda, does? So, ia, oedd hwnna'n, mae dau beth hollol wahanol, ond cynnal y llun storiol na'n yn anodd yn dydy. So mae Mari Emlyn, da. Mari Emlyn Baracaws, mae'n sefyll i fyny yma wan yn dweud, di'n amser ni wedi dod i ben, mae'n siŵr dydy. Na, ond mae'n cwestiwn da di dod i fewn. O, mae'n cwestiwn da di dod i fewn. Diolch Steffan Donnelly, dyma'r cwestiwn. Sgwrs gref, ar y cysyniad yma, ti'n amryddol iawn Mari. Dwi'n wahanol neu'n debyg yn y broses sgwennu di o'i gymharu a perfformio. Ydy un yn bwydo'r llall, ac wyt ti am gymryd a mwy o rolau theatr fel cyfarwyddol. Gobeithio bod chi wedi clywed hwnna. Swn i'n meddwl bod hwnna, ddoth hwnna drosodd, Carwyn? Ailadrodd, oce. Na ni ailadrodd hwnna. So, oce, os dwi'n cofio'r cwestiwn. So, y broses sgwennu... Ia. So, beth sy'n wahanol yn y broses di o sgwennu o'i gymharu a perfformio, ac ydy un yn bwydo'r llall. Oce, na ni gychwyn efo hwnna. Oce, felly, helo, Steffan. Diolch am wylio, Steff. Mae'r broses... Wel, efo actio, mae y gwaith yna gen ti, dydy. Felly, mae'r joban hwyl gen ti wedyn o gael ista mewn stafell ymarfer a tynnu bob dim yn cria a dilyn sawl sgwarnog, dwi'n modd yn hynny, a dadansoddi. O ran, dwi'n gweld hwnna yn fwy o hwyl ella na sgwennu. Ia, mae hwn yn gwestiwn da gan Steffan. Achos efo... Ia, dwi'n meddwl fath o sgwennwr, ti'n cyrraedd y stafell ymarfer yn gwybod lot o bethau. Dim bob dim, achos mae'r actorion wedyn yn mynd i ofyn cwestiynau i chdi, a ni chdi ailfeddwl. A maen nhw yn gofyn cwestiynau. A maen nhw yn gofyn cwestiynau. A maen nhw'n neud chdi feddwl, a mae'n profi wedyn pa mor ddwfn mae actorion yn mynd fewn wrth stydiau cymeriadau nhw. Felly, dwi'n meddwl bod ti'n iawn, mae'r ddau yn bwydo ei gilydd, da. A dwi'n eitha, mod i actio oedd y cariad cyntaf, ond mond newid gychwyn actio yn eitha proffesiynol ydw i ers 2 flynedd. Felly, o'n i wastad yn dweud, sgwennwr dwi. Dyn mae dal yn teimlo chydig yn surreal pan mae pobl yn dweud bod fi'n actor hefyd, da. Wel, nes i fwynhau Parti Priodas yn fawr iawn. A beth sy'n gret ydy bod gennych chi ddilyniant i Parti Priodas hefyd. Da ni'n edrych ymlaen fawr iawn i honna hefyd. So, a be oedd ail ran y cwestiwn? Ti am ymgymryd a mwy o rola yn y theatr? O, ia, na chdi. O, ia, eich bod hyn yn gyfle da iawn i mi sôn, de. Dwi wedi cael y cyfle gwych gan Judith Humphreys i allu ymuno fo nhw am gyfnod yn ystod cyfnod ymarfer gyfer Lady'r Wyrpwll. O, gwych, ia. Felly mae hynna'n cychwyn ar ôl wsos ar y tymor rwan, a dwi wrth modd o gael y cyfle yna.
O ran cyfarwyddo, fatha, yn ddiweddar iawn, fes i'n cyfarwyddo plant ysgol gynradd a pobl ifanc o ysgol Botwnog a ysgol Glanmor efo prosiect drama Llwyfan Bach Pencau. A ond nes i'n mwynhau yn ofnadwy. Do, i'm yn gweld yn hyn y cyfarwyddwr, ond a cael gweithio efo nhw, de, a gweld nhw'n perfformio, nath o ddod â cymaint o foddhad i fi. Felly, ia, dwi'n meddwl byswn i yn mwynhau, de, ond dwi'n dweud bod gen i'r sgiliau eto. Fel ydych chi'n gweld, mae Maren yn sydd yn ddimhongar iawn. Wastad wedi bod. A ddim yn un dda am werthu hun, ond mae'n amryddawn iawn fel ddudodd Steffan Donnelly. So ti mor gymunedol, Maren, a dwi'n meddwl, dyna beth dwi wrth y modd yn ei weld ydy eich criw chi sydd wedi dod at eich gilydd o be wela i ym Mhenllyn. Achos bod chi ar y fraich na sydd yn ymestyn allan i'r môr. Mae yna weithiau rhyw deimlad bod chi'n cael eich ddim eich anghofio, ond does na ddim, na Neuadd Dwyfor yn gwneud gwaith gwych wrth gwrs, ond dwi'n meddwl bod isio gwneud mwy o waith theatrig ym Mhenllyn, achos mae yna gymaint o adnodda yna, mae yna gymaint o dalent yna. Ond be wyt ti a criw tebyg iawn i chdi ym Mhenllyn yn wneud ydy, o be dwi'n weld, mae yna lot o'na chi sydd yn wahanol i be oedd yn arfer digwydd, yn dechrau dod yn ôl o'n i Mhenllyn, ac yn dechrau gwneud gwaith cymunedol wirioneddol wych. Ia, dwi'n meddwl, dwi'n gweld lot o bobl yn symud, ac eich yna wbeth, bod cenhedlaeth, bod chi'n cyrraedd yr oedran, da ni'n 30au gynnar rwan, bod yn dod nôl i gychwyn teulu ac yn y blaen. Ond dwi wastad, ar ôl fi raddio Prifysgol Aberystwyth, eisiau nôl adran syth, canol achos o'n i'n gwybod beth iawn o'n i'n neud. Ac yn ail, o'n i fatha isio aros ym Mhenllyn, o'n i'n teimlo yn gry dros hynna. A oedd doedd o'n mynd hawdd, achos fatha, ti'n ifanc, ti eisiau mynd allan am bwyth. A doedd chdi'n gallu weithio da. Achos doedd y pethau myna, ond dwi'n gweld dros y blynyddoedd, dwi'n neud beth bron bob nos. Mae yna fwrwlwm, a mae yna bobl sydd yn gweithio'n galad mewn mentra cymunedol, yn sgreu gofra i gael adloniant, sy'n nid yn unig theatr, ond cerddoriaeth, just pethau cymdeithasol yn y canolfanna yma. A mae nhw mor bwysig da, fatha y tafarndau cymunedol yma sgynnon ni, y mentra. Da ni lwcus iawn, mae yna fwrwlwm a mae yna fywyd, da. A dyna dwi wedi deimlo o symud o'r ddinas i Iselddre uwchben Dolgella ydy y bwrlwm a'r bobl dda gymunedol na sydd yn cadw y cymunedau yma yn fyw, yn llawn, dwi'n cysau'r gair bwrlwm, ond mae'n bwrlwm, ond mae'n ferlymus yna, a mae yna bobl ifanc wirioneddol wych yn dod yn ôl i'r cymunedau yma ac yn rhoi gymaint i mewn i'r cymunedau. A dyna pam mae'n mor bwysig bod ni'n cydweithio hefo'r cymunedau yma ac yn cefnogi'n gilydd yn y pethau yma. So, wnaethon ni gyhoeddi'r arlwy gweddill blwyddyn yma. Ddoe. Da ni'n cychwyn efo Arginioga, sydd yn bartneriaeth efo Prifysgol Cymru. Manon Wyn Williams wedi sgwennu honna. Mae hi yn fonolog a Llewelyn Williams sydd yn cymryd o'n i'n mynd i ddweud y prif ran, yr unig ran ydi monolog, wrth gwrs. Un dyn. A mae honna yn cael ei hadrodd o bersbectif prifathro cynta Prifysgol Bangor, a mae hanes sydd gath y Brifysgol i sefydlu arginioga, chwarelwyr, a'r bobl gymunedol unwaith eto oedd isio gweld eu cymuned nhw yn tyfu ac yn isio hybu addysg o fewn y gymuned honno. Yna mae genna ni Gruffydd Eifion Owen, rwy'n nhw ti'n abod yn dda iawn, from your part of the world, fel ma'n dweud. Lot o honna ni, Gruffydd wrth gwrs, nath sgwennu Parti Progress, ynddo? So mae steil o sgwennu yn un byrlymus bwrlwm unwaith eto. A mae hon wedi iseilio ar gyfres oedd ar S4C Hans oedd hi'n dadra, sydd yn
yn bwnc cymdeithasol am dadau sydd yn penderfynu aros adra oherwydd bod y wraig yn doctor ac yn gwneud mwy arian a fel teulu maen nhw wedi penderfynu na dyna y ffordd o fagu'r teulu a mae hwnna'n gomedi, fydd hwnna'n yr Eisteddfod a wedyn i gychwyn dathliadau 176 stroke 77 bara caws mae Aled Jones Williams wedi sgwennu Bigel Geifr sydd yn ddrama sydd yn dathlu hanner can mlynedd o bara caws. A dwi'n falch o ddeud bod Betsa'n llwyd. Helo Betsan, os wyt ti'n yn gwylio, diolch am bob dim wyt ti wedi gwneud dros yr 13 mlynedd dwytha yma. A mae Betsan yn dod yn ôl i gyfarwyddo 2 ohonyn nhw hefyd. Felly dyna'r arwyr ar gyfer y flwyddyn yma. Ti'n gwybod, mae yna gloc yma, de? O'n i'n sbio... Da ni wedi mynd dros yn amser. O'n i'n gwybod sa hyn yn digwydd. Ond diolch o galon i chdi, Mared, a ti'n yn ysbrydoliaeth i ni, achos mae gen ti gymaint o hetia, a wyt ti'n mor weithgar. Wyt ti'n mwynhau hwnna, wyt ti'n cael boddhad, wyt ti'n deud am yr boddhad oeddech chdi'n gael yn Pencanewydd, a mae rhaid i hwnna fod yn rhan greiddiol ohono fo, y mwynhad. Dwi'n mor lwcus yn gallu neud hyn, yn gallu byw yn fatha llun a hefyd weithiau'n cael mynd am dro i Gaerdydd i wneud rhai pethau a wedyn i ddod yma at chi yn bar y caws pan wedi bran maen. Dwi'n andros lwcus a allai'n cwyno, dwi'n mwynhau. Wel, a cael gweithio yn dy gynefin yn yr iaith Gymraeg hefyd, da. Da ni mewn lle ffodus iawn, dydan. Wel, dyna ni, dwi'n meddwl na dyna ddiwadd yr live cynta un. So dyna y Soffa Goch wedi cychwyn. Y live cynta di hefyd. Y live cynta i, ia. Fydda i ddim yma eto. Dim Mared fydd yn ista wrth yn ochr i tro nesa. Mi fyddan ni'n datgelu pwy fydd yn cymryd lle Mared wsos nesa, mae'n siŵr, diwadd wsos nesa, fyddwn ni yn datgelu yr enw yna. Felly gobeithio, os da chi wedi mwynhau, tiwniwch chi mewn, de, a sa'n ni yn licio bod chi yn cymryd rhan yn y drafodaeth, bod chi yn cadw cysylltiad efo ni ar y cyfryngau cymdeithasol, a gobeithio y byddwch chi yn dilyn y blynyddoedd nesa wrth i bar y caws gamu gobeithio ymlaen yn hyderus i'r 100 mlynedd nesa, ond diolch am wneud yr live cynta yn un hapus iawn i mi. A gai diolch hefyd, mae yna bobl yn y cefndir fan hyn. Mae Steve a Mari a Carwyn. Carwyn sydd di wneud yr ochr dechnegol ac yn wneud i hwn i gyd edrych yn lyflu ar goleuo i gyd, yn ffantastig. Mae Berwyn yma yn rwla hefyd. Felly diolch i'r tîm i gyd ar nos Iau lawog. Dwi'n meddwl bod yr haul di... Na, dim yr haul. Mae'r glaw wedi mynd. So, diolch am hynny. So, diolch am ymuno efo ni ac welan i chi mis nesa nos Iau. Na, dyn ni'n siŵr sy'n nos Iau, diolch. Ond mi welan i chi mis nesa. Diolch o wylod calon i chi. Ta.